nikuphi ngigezwa njalo masiqeda ukwenza inkonzo ngiyagezwa mawukuthi nje angifuni ukugeza ngibekelwa amanzi yazi mhlawumbe kakungcono makuthiwa mhlawumbe sasineshawa nje manje indishi ngibekelwa amanzi sivuka sibeka amanzi ngigeze from head to toe ngiyakhe njalo nje masiqeda umdavazo ngiyageza mangafuni nje ugeza uzangibaba ngomlenze angidonsa athi nje woza uzogeza bafethu mina angazi nina nenze njani nisula ngani abantu basula ngamathishi abantu basula ngamathawula abantu basula ngeemfaduko abantu basula ngamakhethini abantu basula ngamakhona eingubo zabo zokulala ngiya-understanda lokho uma ungajwayele akunikwa omunye umuntu phela uyayenganginiki into yokusula gcina usuthatha lona khona le ngubo hwaphu uyabo untshontsho kuzothina ngithi akunika into yokusula so shuthi ngihlangana nalo mfana hey uclean muhle kamnandi yabo lonto leyo nje ngivume ukuthi nje hayi mfethu yabo singayenza lento but indlela eclean ngayo yabo mfana angazi ngathi I prefer inuko ongcono kodwa yabo mase clean kakhulu hayi ngamqoma umfana sabonana sahamba nje indawo basi into enginotisayo mfana ufuna into eqondile mugqokile nje into emhlophe ayibemhlophe my cream white ayibe cream white uthanda nokuthi mugqokile ama colors ahambelane like nje before mawukuthi mhlawumbe sohlangana sekwi date yabo sizohlangana sekwi date like ukubo nami ngisekhaya angifonele ngevideo call yabo afuna ukubona qala ukuthi ngigqokeni abese yanhle ukuthi no khumula le ugqoke mhlawumbe ugqoke iskipa esikanje qhona nento kanje yabo ngangilisa idombolo but ngoba ngangisisa emathandweni ngangivuma ke phela yonke into eshoyo hayi ngiqale ngizitshela ukuthi hayi lo muntu lo uthanda izinto eziqondile yabo like mesigqokile ufuna into eziqokile imeshini yami nje azangithengele ke ngibona ngathi nje mina ngihambela kancane hayi ulafika usubuke lo mdavazi ukuthi phela sivakashelana hayi ngihamba ngaya kuboke ngiyafika endlini lo mfana hayibo bafethu kuyahlaliwa la kwamina sengiyasama ngazi nokuthi anginyathele kuphi hayibo kuclean endlini akubonakala ngisho ukuthi kuyahlaliwa la ukuthi ebhedeni ngathi akazi uhlala ebhedeni ngathi nje ngiyangena ngabeka ibag phezulu kokunosofana omncane nje wayithatha lawo bag leyo wavula odrop wayihenga hayibo ngiphethe phela neseke kade sidla ngayithatha ngafike ngayibeka la wayithatha manje akusazi ngenze njani ngoba uvelele kube ngathi nje uyangilandela mangenza lokho akulungisa bekade ngihleli phezulu kombheda alungisa hayi ngasho ngathi ngeke ngiyimelele kanti uzovela enze nje last number ke manje shaye one round athi vuka ngithi mina yini asosazosogeza hayi ngivuke ngigeze hayi phinde shaye round 2 ngithi ngilele ngiqhubeke ngizilalele mina ngikubona phela yabo ekuqaleni mose ngigezile sigezile sifika la sisafika le date sageza so shaw round 1 kuthiwa ngigeze futhi ahe ngiqala ngathuka hayi kodwa ke ngageza phela ke shaw round 2 manje cabanga lo round 2 usushaya isikhathi samsekela ngabo 10-11 ngiyageza futhi hayi wathi ngabo 3 sabo esathi futhi round wathi angeza ngahle ngathi hayi kungeke ke mina ngigeze nginikeza ithawula wathi asinawo asanginalithola mina lokusula iqhe cela ugeze cela nje ugeze ukuze kuzoba sohlala sibe comfortable endlini ungabi na smell so in my mind I'm like mhlawumbe nginesimele ngeke nginesimela kakhulu iqiniso lobana asho ukuthi hayi shuthi nginephunga kodwa futhi ngiyabona ukuthi hayibo ayikho normal lento hayi ngo3 ngavuka ngageza ngasho ngathi umuntu uyokhuthuka umzimba ukugeza la salala kwathi ngabo 7 nanko sengithinta ngathi uba ngifuna ukugeza mina ngifuna ukugeza mina nje ungazongijwayela kabi ngiright ngcono sivele singayenzi mawuzuthi asigeza hayi wancenga angiphathi exubha ke uxujiwe la ekhaya koyucuka amazinyo and kangasiphethe wasixubhoke wathi nje intombazane njani ehamba ikasiphethe isixubho nenguba exubhe ezintsha lapha kubo ngoba uthi yena isixubho sisebenzisa 3 weeks asilahla axubhe ngesisha ngithi uyasazi lokho ukuthi sami isixubho ekhaya sina 4 years siqinile leso sami isixubho asindawo 4 years so nje ngangenzele intombola hayibo
ngithi mina ngeke Mpembe ngeke why like ngimbuze nje kahle ukuthi nginenkinga ye-smell noma athi no njengoba umuntu ufanele uhlezi uhlanzekile izinto ayigqokayo ama-underwear amhlophe lo muntu ngithi hayibo uyasheva lapho mina ngisheve ngangisheve kudalo ingane zami vele yithatha kude ukukhula sekulebele kuncane wathi nje lala ngikusheve ngathi ngeke ngiyayisaba irazor wathi okay khona no hair hayibo hlavu zonke lo muntu ngasheva ngabuya nje ngishevile waze wathi mina ngihairy kakhulu inyawo zami ngihairy my legs are hairy so ngizodinga lento ngakuthiwa yini le namathiselwayo uxebule wathi ngizongithengela yona ngiye ukuba hairy hayibo manje sengizoxotshulwa ngisho uboya ke yo lafana ngiyambonga hayi ngiyambonga ngimthanda impela kodwa ngathi ngeke ngime ukudla uma ukuthi uyadla eplateini kufanele udle ngendlela ethi akathandi umuntu othi medla libele ehlanganisa ukudla elebele edla futhi edla kancane libele edla uyadla nje ukudla kuyachitheka noma futhi mangabe udla ingalibe kugcwala ispoon la engathi awunangqondo azangikalele mina ngithi sengizokhamisa ubamba isandla sami ma guys athi nje akuthi ukudla bobambe kanje isandla athi akwenze kahle ukudla kuqale kahle kube u-half spoon bese ngikhamisa ngoba uthi lento ukuthi ufanele uzikhamise kakhulu idala nje ukuthi ngingabukeki etafuleni ukuthi ukhamisa kakhulu umudla nase khona ukudla okuchithekayo sometimes ubona ukuthi rice lichithekele esifubeni ikha nje ukudla okufa okukulingene awujaheni hayibo awujaheni ngathi never hawu ngathi nje never hayibo hayi ngaze ngabuza ngabanye ukuthi kanti bafethi ngifike ekhaya ngazi nisula ngani wathi umunye hayi thina sula ngethishu ngamtshela ngathi asula wathi manje endlini izogcala amathishu wasayibo awukho serious hayibo ithishu ubra ngisho ngiqoqa ubra obra bamzwayo wayebazi ngangino-bra mina abawu-2 ubra owodwa nje ngeviki nje ngiyaqoqa vele umnyama hayi uyakwazi ukubona angitshele kahle manje athi uwasha ubra so angazi noma kwakuyimini inuku noma kwakuyena angithengele futhi ngibona ngathi nje ngihamba kancane inzipho zami ngothi ngifika nje mhlambe ngithi nje ngizamnto ukudla ngibamba isandla kanje athi hey baby inzipho zakho yabo yabo njengoba zingaka lezi hayi indaba ende lena ngase nginqunyiwe nje azibambe azinqume angenze hayi ha nina niyageza nina maniqoda ukwenza inkonzo hayi bongeke afethu wani ngitsheleni ke nina nisula ngani maniqeda nenza ngani ngoba leyo geza it's a no it's ngcono ube nethawula hayi angazi ukuthi ngcono ube nani ngoba lafana bangenza nje ukuthi wonke ama options ithawula elibelethi nje it's untight yonke into nje it's untight hayi bokanti untight uchaza ukuthimba ukuthi yonke into untight ha even orange sengikhohliwe iorange ethi nje ngithi mangathi ngikhala orange athi hayi udla kanjani orange ngoba nje li untight oqala nje uhluba uyangcola izandla mawulidla liyaconsa futhi noma ngabe ulenza ngommesi still kuzophuma ngithi mina ngidleni ke ngcono udle aphula lelo aphula lelo akafuni ukudle from kanje ram fanele ngilisika amapieces ngathi ngiyingane encane ngathi ngimuntu ohlala ekhaya labadala hawu ngeke angiqamba amanga njalo ngiqamba amanga